One more. Isa pa daw. One more. Tuwang-tuwa si Jika. One more. Isa pa daw po. Sige na, one more, mga boss. Thank you sa support niyo po kay Jonathan, mga guys. Isa pa daw po, one more. One more. Lodi. Hello, one more. Oh, kalma lang na, kalma. Relax lang. Ayan na. Thank you so much. Thank you, Jigs. Phoenix pala yung ano. Thank you po. Maraming salamat. Pag-ibig at kagalakan. One more pa, one more. Ay maging banal na tahanan ng iyong espiritu. Sabi ni Jonathan, isa pa po, mga boss. Thank you sa support. Hello daw po, one more. Sa aming piling. Ganda ng Phoenix, ha? Sa kanya. Kay Jigs pala yun. God bless you. Daman kain. Si Burger King. Hello Jake, one more. Gusto pa raw makita ni Jonathan yung Phoenix. Thank you sa pa one more, mga guys. Malaking tulong niyo po yan kay Jonathan. Share po sa live. Hello daw po. Si JM, hello, good morning. Malis na si Jake. Jake, thank you so much. Burger Queen. Ay, Burger King. Naging tuloy nalito si Jonathan, guys. Ganda kasi ng Phoenix. One more. Hello po. May pa-drop pa nga yan. Hello, one more.